Halo guys. Kita berada di Ganti. Gubuk apa aran? Inaq, gubuk apa aran ti? Batu Rintang. Batu Rintang. Yang ya panas. Wih, mele main, wih. Ganti laguq leq anu no. Bila? Au. Au, au. Leq masjid no. Pertigaan leq masjid. Bila nongkrong? Hah? Iya. Nah, nanti kita berlepas di pertigaan Ganti. Ntar di sana akan disambut sama pamor. Itu entah pamor baru. Pamor nyambut. Pamor nyambut. Ya Allah, kiri kanan teput. Angkat juluan, angkat julu, julu. Nah, coba saya kita. Mana di sini? Kakaknya dengan moi kah? Aduh. Wah, ini anak ini kurang ajar ini, orang dulu di bawah, dia duduk di atas. Ya kan, kita udah duluan duduk di atas. Kita Salam Mahni aja nih. Hai Mahni, waalaikumsalam. Cantik kan? Tipah ini mah. Enak kita cowok-cowok yang dielen-elen gini. Nane do dengah anu nane. Salam Mahni nih. Ocak nane penyanyi. Dia dengah Ocak ya. Pamu. Nyurah. Mania. Pamor doang ini. Iya sih, kamu kapan udah kecil. Ini Ganti tek main. Ganti Batu Rintang. Sebelum Semoyang. Eh, sebelum Semoyang? Sebelum Semoyang. Ada pertigaan itu. Lombok Tengah. Kecamatan Praya Timur. Kabupaten. Lombok Tengah, wah, sebut tuh. Provinsi. Provinsi. Kenapa baru datang? NTB. Indonesia. Biasa. Jauh terbalik. Ini MC nah. Ya. Ini ada Mbak Semanggi. Siap. Hai, Mahni ada. Udah kirim salam. Betul. Leq paman ro kantor lamun menti anu. Yo. Mamum, so. Ono semamum kan. Pret. Itu nana baru. Beduk, beduk, beduk. Kurang-kurang akrab. Nah, salam Andika nih. Solah be. Semangat. Kurang sehat. Oh, iya ada. Ya kurang sehat nuni ini Andika. Pokoknya saya hari ini nggak pakai motor, Pak. Dia jaga anak beak. Saya kancing terus baru. Saya kancing baru terus. Saya anak kelet. Anak kelet. Kelet belum ya kenal. Terbang. Kan aku lah dengan dia aja. Pompong. Kompir dengan beli baturan arang. Eh, buka aku grup, grup ku bareh kali 2000 di Mang Kompir. Saya aja anu admin grup nu ah. Oh, apa? Semuanya kan. Grup apa? Seluler. Grup semeton nu. Oh, lihat. Semeton nih. Semeton nih. Oh. Lain kadu nih tiap pun kita ngompir selapuan. Namun seluler dengan kompir semua, semua lapuan. Penting nomor, penting mengisi pulsa ini. Walau kepeng nana, jangan, penting perlu ah, kembali pulsa. Ini naik. Be Batem sewino. Hah? Be Batem sewino. Nggak ikut. Angkat ikut. Pulang ke rumahnya. Ke Praya. Lalu dia di anak. Iya. Rindu anaknya. Nih, nih, lo. Secara langsung kita tahu. Ini Ganti tek main. Nih Abang Emet. Ndeq, kang, ndeq kang mele. Ya, kang milu, waduh. Ih, macam rekor, dah tu mele, nyanyi terus. Wah, tangkep lah di gubuk kambing. Hai. Dia lagi tangkep. Orang tengah. Bau, bau. Ni tesyuting anak terus ni, nah. Dede itu Indonesia. Oh, belain Dede ya? Vamos. Vamos. Ngirim muni nyanyian. Ngirim muni nyanyian anu, apa anu? Nyanyian Stelken dulu. Ya Allah. Subscribe. Subscribe. Lenget channel. Batu Rintang ganti tao tan main ni. Sebelum Semoyang, Kecamatan Prai Timur. Masih petang ni kemenahan apa? Ngomen dengan anu idola aja gitu. Tang. Petang idola. Tang. Putih tapi nak film ni. Apa? Pasti main leq Kute aja. Oh, iya, kita main Kute lah. Lah, berapa tahun yang lalu. Ku bahagia gamaq kakaq bilin side. Ku sengsare gamaq kakaq gitaq side lepas ku ade. Beh. Live. Janji manis. Baru-baru mah NDD tadi. 88.000. Langsung mulai sampai nani doang. Leq channel anu biasa, anu sawit pengad berani. Baru Mina. Colen anu. Colen. Oh, baru Mina. Colen. Kan masih ada jadi ya? Tahun. Yang pohon Mina malek juga. Oh, video apa doang? Pade yang konten kan. Akun YouTube ke video doang. Terima kasih ya, Skala Lombok. Mudah-mudahan saja cepat cair. Cepat cair. Biar aku dikasih itu, penungkep ini, itu apa namanya? Penungkep debu. Ya Allah, lemah, menang inget, inget selalu. Tang. Tang, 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 tang. Ini di sini ada pada ada lek apa? Oh, derek malik. Ita. Salam Yuli, Unin. Halo buat Kak Yuli. Waalaikumsalam. Mantap. Balik, balik. Lagi salah. Main lah. Lebih sayangkan, main kan aku. Benarnya, nenaan, Teri. Ada, Bang, ya, ingin maaf kan, main. Au, milih kan maaf kan, lagu pit limain. Apa aja masalah dia kan? Berjarak-jarak lagi langsung, mana berjarak. Anu, kadang lamun baen jaq sangat disayangkan, tileruan kadang kan. Sama ini dasan baru sampai aku. Iya, besi, ya. Masa kaki rang bejorak sanu. Peri det bae. Iya, besi, ya. Iya, nih. Kita mulai main nih, pada mikir, Pak, pada pasangan ini. Ndenan suara asli. Aku bisa ikut ini, jadi bae ngeraos, Dion Semet. Apa mau tahu kamu? Dari tarasin baliknya. Ah, malik lah dua, wah, kedua. Rolling kan? Ngeras kamu atau? Sing beta dia. Meruk mbae. Meruk sudang. Ili jelo rurung. Aro erang, betul ni rapat gitu. Rapat meniki jalan jauh ya, jauh. Lah, lamun Sarudin ya. Solah, solah rurung nani. Setahun lebih dah milu leq Megantara tumben nang lampas lah nang kerap nain kau ini lelah. Olahraga paling jelo. Dinar tadi main gambar di posisi. Ah, baca. Lah, pas nyokol kan. Masih ada apa ya? Ini ya Allah. Araq masih apa nih, Alim? Megantara aja. Belum kawin, lagi sebentar dia mau kawin, Nana. Lagu Megantara. Dengan Malaysia apa ketuan? Wan beka, wan merariq Nana. Ya, anak merariq uni. Iya, nonton edit kan. Iya, dia kena. Lebih baik dia. Si beli. Kang Olo ya. Ini suaranya HP beda. Yan, dia dari sini, Yan. Tatorirot, tatorerarerarore, jelasan, tatorerarerarore. Tatorerarerarore. Main depan. Apa? Kone, Mak. Main. Pap, baik. Bos. Beres. Banyak ya. Ya, 5.000. Ini tuh kuah nih. Muah, muah, mana? Ada. Balik, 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 balik. Kawan, itu setel BF, gula awar ini, ini. Balik ya, ini. Pi. Kapek ngengat. Oh, saya cerita apa? Selapuq tangan Ham. Ham. Ham kan diam. Ham. Rawas, rawas yang dia penempah. Ham. Ham. Pak, ayo lah, Ham. Tahu sebenarnya Bendi. Sebentar Bendi, Pak. Sing girang nih, endah. Terus, ketuan, kue juga anu, no, Bendi, no. Bareng ni tahu ngendi dah. Lepasan, bae, lepasan, bae. Siap, lanjut pengalaman. Cocok, geng, nggak ngecek. Jadi sawer Scoopy nih, kena. Mending dan anu ya, pemandaian. Tadi udah teri selamat. Uras, lah. Uras. Suara. Nah. Pakai nama apa ya? Ya. Lagi bukan. Ayo, ayo, naik ke dulu. Naik ke sepeda. Wah, sakit telur. Kampret lah, gua udah beli motor. Sisi saq nono, berain aku, dia tetep jebolan. Apa sama apa? Selain pemain leq berain ni, ndeq puah dengan ongkat dengan saq salaq. Sejak kasar, sejak bilang tersinggung no, toaq odaq, ndeq naraq, ndeq puah dengan itu. Nah, kita melakukan kau. Tapi enggak, nih. Sejak bilang kono angen. Pelas-pelas cuma Pare Gombas. Pare Gombas enggak, memang. Pare Gombas, duit sawit. Duit sawit, Pare Gombas. Iya, kan? Iya, alasanku ndeq naraq dasar pujaan, namanya berain. Dia kaput, dia pun semua benar. Malik. Dan ini lamun dengan besi, aku orang besi, ndeq naraq. Baik, dengan dono ni, ya, tulen-tulen, demen dengan musik, lamun dengan dono, demen dengan Megantara. Abang bilang ke selangan langan dia doang. Ndeq girang ribut. Ndeq, ndeq girang ribut. Girang ribut. Saya belian tu ni. Hah, side? Pare Gombas. Pokoknya searah sini nani, sarung imam milik nani, lagu jek. Lah, terkenal ributnya pegalang. Berain. Setoek-toek, kan? Sampai acara, sampai sede, lah, sampai sede. Boro-boro itu jadi kembang thumbnail, jadi araq abis rencana di tepian. Dulu ya, 450 belian. Nih, sampai sede kena enak lah. Berain mau. Betul, berain delok kan terambas. Kembe apa alasan? Kelewat. Ya, barang larang di berain delok nu main kimul sampai nani lagu. Dengan tara tama jandin. Dia balak, nah, iya, sa. Iya, milih anu kan, tanda tanya, araq apa sebenarnya? Ada apa? Ada sesuatu dan lain hal. Udah tahun. Sing solong-solong pemain ni. Nah, mbok pire ya, aja poin itu menarik. Lah, wah, ya, araq dokumentasi leq teni, nah, aja melariq ni, wah, sebut leq ite. Akan dilakukan waktu cuma saya. Itu kan tidak repot, Mas. Lah, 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 tinggi was, ke tiang mun gawe bulan-bulan, jabara. Lagu, lalu rekod bi pas bi hari anu, itu milih, lagu mama no, di pekau ni, nah. Pade, wajur rumah aku pacu. Bakar no. Rekod. Itu aja. Kan Megantara Official, semua kegiatan personil, pemain, penyanyi. Ya, ndeq araq kata lelah sih. Tuh, nyemaq jok Teluk Nare nu, nyemaq ni mau. Oke, ini mari Teluk Nare. Perpisahan. Tuh, tau rangki. Oh. Oh, Megantara Ibu Den Teluk nah. Gili. Warisan si almarhum Pak Wali Kota lain. Iya, warisan lain Teluk Nare ini. Aku tahu lagu saq bakat ini, lamun lagu sekeni, lamun dia buat download ya. Lagi mau potong aku. Download. Tanda sekeni, tanda no. Nah, ini lamun YouTube biasa, nah ini lamun ini, iya bau, ini aku bakat lagu ini. Potong entan, aku be lagu rindu nang kena bakat. Aku yang ni kena rijun, kembeq agak pinaq lagi sama model ni kena. Oh, ndeq. Kan hanya aku pinaq anu doang, kata-kata doang. Musiknya dia aku pinaq. Lagu rindu memang satu. Apa yang bakat? Sengaq lirik, notasine India. Yang itu. Nah, iya yang paling bakat. Lagu durasi sampai delapan, anu, 1 menit 18 detik. Aku mau potong, waktu upload mau bakat. Aku kayak berbagi nih, kan. Neng kembeq mun bakat, sekedar bakat aja. Emang barang ada potong. Saya ndeq tahu tamu iklan no, ya, anu. Ada yang kurang yang kan 30 menit mau upload. Saya minta tengah tahu. Pangkas baik. Pertama tuh ku, anu. Tembakan. Tembakan lagi. Araq lagu masih nggak upload tuh, nimbul tuh dong. Lagu ndeq bakat. Ndeq, lamun anu, lagu nasional nih. Oh, lagu nasional. Asal ndeq bakat, ndeq tahu. Nih, mari misalnya nih kan. Bait nanti ya kan. Dia kan bait apa yang bait, mun kedengaran musik ini gitu. Bakat. Mule tilulit, no, ndeq bau mule. Lagu bau. Antu judulnya piang kolaborasi dengan S World itu. Ndeq sebakat. Tuli luli luli lit. Ya, ribu, ah. Siapa? Pernah dulu. Pare gombas, ya. Mama. Wah, main uleq muri sekolahan sampai berembu. Sekilo pare gombas dia kanggo mencelah. Dah, iya, tuh, sakit tangan. Saq anu terus ramot, anu, ngibot. Awas. Bau. Jadi kan, Bang, ya?